Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yesu dongh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv nziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv nziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv nziouv, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv guangc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv jouh sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu dongh benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv nziouv, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Yesu, mbuo oix zuqc mingh zunv kuv fienx, mbuo zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gamh hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, ganh siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, cuotv mingh zunc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haiz maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv zorqv yiem Saadaan buoz-ndiev. Mbuo deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, cingx zuangx mienh kungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fiem juangc eix, lomh nzoih mingh zunv njoux en nyei kuv fienx. hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, bun hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh nyie daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx, zunh kuv fienx bun mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Mbuo deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en oc, dongh ih ndorm meih yaac, yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo haih duqv zueiz jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex tengx jienv oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih gengh maaih nzieqc nzingc nyei hnyouv juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc yie mbuo nyei qiex, yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Laengz zingh haic weic zuqc Zaangc Diex nduqc dauh hnangv jiez gorn nyei dongh setv mueiz, meih nduqc dauh hnangv puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo ceng. Yie laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, maaih ziex nzunc yie mbuo mv jangx taux gorngv yiem naaiv baamh gen, Ziouv Tin-Hungh aac, maaih ziex norm dorngx lungh ndiev mienh, Ziouv Tin-Hungh aac, maaih ziex nzunc ninh mbuo zungv zuqc hungh jaa gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo mv haih duqv bungx ndaangc nyei ceng Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Ih zanc yie mbuo zueiz jienv yiem naaiv naaiv deix, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo corc maaih qangx maaih ziangh hoc nyei zueiz jienv duqv a'hneiv nyei juangc jienv njien-youh nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic oc, Zaangc Diex. Tov Zaangc Diex tengx jienv bun yie mbuo haih gengh longc nzengc yie mbuo hnyouv oc. Laengz zingh haic, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv Yesu ganh laengz zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh, bun ninh ganh. Ziouv nyei jiu-baang oix zuqc gengh goiv hnyouv nyei mienh, maaih siang-maengc, maaih siang-maengc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc nyei jiu-baang maaih zoux laih hopv, yaac maaih nyauv cauv, yaac maaih waaic fangx, maaih waaic fangx. Mv baac cing-nzengc nyei maaih lamh daanh dorngx jiu-baang yiem Yesu, yiem Yesu. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Mbuo Mienh nyei waac gorngv jiu-baang liepc ngaengc waac fai covenant, fai zien-zien nor jiu-baang nyei horpc dongh sou oc. Zien-zien naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc horpc nyei oc, liuz mbuo dongh hnyouv nyei, mbuo gorngv zeiz mbuo yietc zungv agree naaic mbuo nyei covenant, mbuo laengz ngaengc waac. Benx jiu-baang naaic zuqc nyei, yietc guanh mienh da'hnangv i hmuangv nor, mbuo dorng jaa naaic mbuo i dauh zuqc maaih laengz ngaengc waac. Da'hnangv mbuo maaiz cie nor, mbuo maaiz cie mbuo zuqc maaih laengz ngaengc waac sou, horpc dongh sou. Norm cie mbuo maaiz mbu'ziex, o, yie mbuo maaiz mbu'ziex, aengx oix nyei, meih faaux jienv meih mbuo dongh naaiv zeiz nyei, aengx yie mbuo i dauh oix jienv meih laengz jauv nyei, aengx yie mbuo laengz jauv nyei. M'daaih hnangv nor nyei, naaic se daaih mbuo Mienh nyei waac heuc horpc dongh sou oc. Liuz nor benx covenant, benx liepc ngaengc waac fai Ging-Sou waac gorngv laengz ngaengc waac. So se gorngv haaix buonc mienh mv maaih, ninh mbuo zorqv daaih maaih nyei. Weic naaiv maaih deix mienh mbuo gorngv zoux haaix nyungc hnangv nor maaih naaiv oc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv se gorngv haaix dauh mv daaih mbuo jiu-baang 3 hlaax nyieqc oc, nor mv benx jiu-baang mienh. Ninh mbuo gorngv, o, naaic maaih haaix nyungc yiem Ging-Sou nyei fai? Maaih lorqc. Zorqv mv maaih yiem Ging-Sou maaih haaix dauh haih gorngv duqv cuotv naaic? Haaix nyungc mv maaih yiem Ging-Sou naaic, mv maaih haih gorngv duqv cuotv naaiv benx mbuo nyei jiu-baang nyei liepc ngaengc waac nyei. Liepc ngaengc waac zuqc yiem Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang 25 yiemc, mv dungx guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx mv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang mbuo sienx gorngv guangc guenx naaic 12 norm buoqc zaangc oc. 12 norm buoqc zaangc se gorngv ninh mbuo mv daaih taux naaiv oc, mv zeiz gorngv ninh mbuo butv baengc fai ninh mbuo maaih haaix nyungc sic nyauv fai ninh mbuo gengh ginv daaih naaic, ninh mbuo mv zuqc gorngv taux mbuox mbuo, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux nyei sic naaic gorngv mbui gauh mbui deix, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo gorngv yie mbuo mv mingh nyei. Se gorngv 12 norm buoqc zaangc 3 hlaax nyieqc mv daaih naaic, mbuo mv zuqc gorngv oc, ninh mbuo mbuox mbuo zorqv cuotv mingh daaih duqv mi'aqv, automatic daaih hnangv nor duqv mi'aqv oc. Weic zuqc Ging-Sou heuc jienv mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo doqc mv buonv sou mienh mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaic hnangv nor nyei, ninh zorqv buatc mv daaih 3 hlaax nyieqc, mbuo daaih hiuv duqv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx guangc guenx maaih deix, mv zeiz naaic, mv zeiz gorngv haeqv, mv baac Ging-Sou hnangv nor njaaux taux. Se gorngv mbuo doqc taux naaic mbuo hiuv mi'aqv. Se gorngv haaix dauh mv daaih taux naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, eix leiz naaic hnangv nor. Weic naaiv yie lauh mv lauh yie njaaux taux jiu-baang nyei liepc ngaengc waac. Ih hnoi lengc jeiv yie oix njaaux taux naaic oc, Janx nyei waac gorngv oc, the covenant of Cross Point. The covenant of Cross Point, jiu-baang nyei liepc ngaengc waac fai jiu-baang nyei horpc dongh sou oc. Naaiv yiem Ging-Sou mbuo mangc taux 1 Yo^han Sou 2 zaang 3 yiemc taux 6 yiemc. 1 John chapter 2, verse 3 to 6 oc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh gorngv the covenant of Cross Point, jiu-baang nyei liepc ngaengc waac fai jiu-baang nyei horpc dongh sou oc. Liuz mbuo mangc taux naaic hnangv nor. 1 Yo^han Sou 2 zaang 3 yiemc taux 6 yiemc. 1 John chapter 2, verse 3 to 6. I am reading from NASB. Janx nyei Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, By this we know that we have come to know him, if we keep his commandments. The one who says, I have come to know him, and does not keep his commandments, is a liar, and the truth is not in him. But whoever keeps his word, in him the love of God has truly been perfected. By this we know that we are in him. The one who says he abides in him ought himself to walk in the same manner as he walked. Yo^han Sou oc, 1 Yo^han Sou 2 zaang 3 yiemc taux 6 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, meih waac mengh nyei. Yie mbuo hnamv meih nyei mienh, yie mbuo ei jienv meih lingc zoux, ei jienv meih waac zoux. Meih waac gengh mv aqc mv hniev bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo zoux weic zuqc yie mbuo biux mengh taux yie mbuo a'hneiv meih, yie mbuo hnamv meih, yie mbuo ei jienv meih lingc zoux. Meih lingc naaiv bun yie mbuo duqv longx nyei nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv zieqv duqv Ziouv, yie mbuo mv maaih jiu tong caux Ziouv, yie mbuo mv gengh hiuv duqv caux Ziouv jiu tong nyei mienh, yie mbuo haiz lingc hoic yie mbuo. Mv baac zien-zien Ziouv nyei lingc tengx yie mbuo, bun yie mbuo simv nqoi orqv nyei jauv, simv nqoi waaic jauv, simv nqoi zuiz nyei jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh yie mbuo maaih mv guanh mienh. Yiem mv guanh mienh, Zaangc Diex, yietc dauh maaih nyungc sic. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo haih gapv zunv yiem naaiv weic zuqc yie mbuo longc Ziouv nyei waac zoux yie mbuo nyei horpc dongh sou. Ziouv nyei waac zoux yie mbuo Ging-Sou dongh dorh yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo mouz laanh mienh buatc Ziouv nyei waac, buatc caux fih hnangv ei jienv Ziouv nyei waac, yie mbuo gengh haih maaih horpc fim dongh eix, Zaangc Diex. Mv baac se gorngv yie mbuo mv ei Ziouv nyei waac, yie mbuo piatv, Zaangc Diex. Mv daaih gorngv yie mbuo ganh maengc maaih sic, yie mbuo jiu-baang maaih sic, nyungc-nyungc maaih sic nzengc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux naaiv oc, yie bun mbuo mangc taux yietc guanh mienh naaiv benx jiu-baang mienh oc. Mbuo mienh gorngv heuc jiu-baang lorqc, mbuo gapv zunv daaih, se gorngv mbuo mv maaih liepc ngaengc waac, fai gorngv mv maaih horpc dongh sou, fai gorngv se gorngv mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo fungc haih maaih horpc fim dongh eix nyei jauv, fungc haih maaih horpc hnyouv nyei jauv, haih maaih juangc benx yietc guanh nyei jauv oc. Nzunc nzunc mbuo jiu-baang maaih sic oc, weic zuqc maaih dauh mienh mv ei Tin-Hungh nyei waac. Nzunc nzunc i hmuangv maaih sic, weic zuqc maaih dauh mienh mv ei Tin-Hungh nyei waac. Nzunc nzunc hmuangv doic maaih sic, weic zuqc maaih dauh mv ei Tin-Hungh waac, fai yietc zungv ei Tin-Hungh nyei waac. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mv maaih, mbuo mv juangc jienv ei oc, mv juangc jienv ginv ei Tin-Hungh waac naaic, mv haih maaih horpc fim dongh eix. Mbuo mv guanh mienh nor, mbuo gapv zunv daaih zoux haaix nyungc? Maaih deix mienh gorngv, mbuo gapv zunv daaih meih tengx yie tengx meih, mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo gapv zunv daaih zoux haaix nyungc, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo daaih naaiv naaic zoux haaix nyungc? Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh fai mbuo daaih zoux benx leiz hnangv fai? Fai mbuo gapv zunv daaih zoux haaix nyungc? Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux gorngv jiu-baang fai church naaic, duqv Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh. Yiem hmuangx oc, Tin-Hungh heuc cuotv daaih yiem njang nyei mienh. Yiem zuiz oc, dongh zinh ndaangc zuqc zuiz gunv nyei, Tin-Hungh ken cuotv daaih bun mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh. duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, duqv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih mienh, duqv mv daan gorngv hnangv duqv gan Yesu nyei mienh. Mbuo heuc Yesu naaic, Yesu mienh joux waac naaic, Christian naaic joux waac naaic, gan Yesu nyei mienh, mbuoqc Yesu nyei mienh, muangx Yesu nyei mienh, ei Yesu nyei mienh. Mbuo hnangv nor gorngv nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo hnangv nor, mbuo zoux daaih ei jienv Yesu. A'jang yie doqc wuov yiemc Ging-Sou aqv, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux. Naaic dongh yiemc wuov, dongh joux aqv, sienx Yesu nyei mienh dongh naaic oc, janx nyei waac heuc Christian naaic. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Yesu naaic mv daan gorngv ninh liepc jiu-baang, ninh bun jiu-baang maaih qaqv, mv baac ninh paaiv gong bun jiu-baang. Mv daan hnangv, ninh yaac paaiv mouz deic bun jiu-baang, yaac paaiv dauh bun mbuo jiu-baang juangc jienv norm jiu-baang naaiv, mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac oc, mbuo zuqc maaih juangc jienv buatc caux nyei hnangv nor. Se gorngv mbuo ganh bieqc hnyouv taux mbuo ganh oc, bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, bieqc hnyouv taux Ging-Sou jauv, mbuo gauh haih ziangh duqv horpc Tin-Hungh, gauh ziangh daaih haih zoux daaih gauh horpc Tin-Hungh. Mv daan hnangv, bun mbuo gauh haih ziangh duqv puix Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv heuc mbuo ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc camv nyei oc, mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh waac. Weic naaiv jienv gorngv yie loc gorngv taux zuqc hoqc Tin-Hungh waac, zuqc hoqc Tin-Hungh waac, zuqc doqc Ging-Sou, zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem mbuo zeiv mbuo mangc taux ndorm-ndorm yie an jienv naaic liuz, mbuo deix baav mbuo mangc gorngv mbuo zungv mv jangx taux naaic. Se gorngv mienh naaic gaax mbuo, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc fai oc? Hungh heic nyei bun mbuo, se gorngv mbuo mangc Ging-Sou mbuo zunv zunv daaih benx buo joux waac oc. Mbuo nyei jiu-baang mouz deic naaic weic mbuo hiuv Yesu Giduc, hiuv Tin-Hungh, weic mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, weic mbuo zuqc gan Tin-Hungh oc. Naaic buo nyungc hnangv nor hnangv. Naaiv se Tin-Hungh paaiv mbuo nyei mouz laanh mienh nyei gong oc, bun mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh caux Tin-Hungh jiu tong, bun mbuo hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac zuqc maaih wuonv oc, zuqc maaih wuonv nyei gorn-ndoqv weic tengx haih zaangv duqv jiu-baang. Haih wuonv nyei gorn-ndoqv naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh waac daaih mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc, liuz mbuo nyei jiu-baang haih hlo haih henv, haih maaih gorn-ndoqv wuonv, haih ceix duqv naaic hnangv nor. Jiu-baang naaic cuotv liuz ceix yiem Tin-Hungh waac naaic mv maaih haaix nyungc haih ceix duqv daaih haih wuonv oc. Mbuo mv gunv gorngv maaih haaix nyungc baac mv haih wuonv cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac haih ceix bun mbuo wuonv, weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc buatc caux gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo sienx gorngv hnangv nor gorngv. Yiem naaiv mbuo liepc wuonv gorn-ndoqv oc, weic zuqc mbuo, weic laanh caux laanh oc, yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo gorngv zeiz nyei, naaiv yie buatc caux nyei benx nyungc mienh. Naaiv naaic nyungc jienv hnangv nor benx jiu-baang mienh aah, mbuo zuqc a'hneiv mingh taux benx mv guanh jiu-baang nyei. Mv zeiz gorngv mbuo haiz mv oix mingh mv baac mbuo muoz-doic mingh naaiv hnangv nor yaac mv daan mv haih benx wuonv nyei jiu-baang, mv haih ceix oc. Mv zeiz gorngv mbuo maiv dorngx mingh mbuo se daaih mingh yaac mv haih ceix. Mv baac mbuo mingh norm jiu-baang weic zuqc mbuo a'hneiv gorngv norm jiu-baang naaiv weic zuqc ninh mbuo njaaux daaih ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mingh taux norm jiu-baang yie haih buoqc Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Mingh taux norm jiu-baang yie haih longc duqv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic zoux Tin-Hungh nyei gong. Norm jiu-baang naaiv yie sienx gorngv Tin-Hungh oix yie mingh naaiv, yie mingh taux naaiv yie juangc jienv yie a'hneiv, yie juangc jienv ceix, juangc jienv longc duqv yie maaih zingh nyeic dorh Tin-Hungh bun nyei weic norm jiu-baang. Mbuo zuqc maaih nyungc nyei, mbuo a'hneiv gorngv benx mv guanh mienh oc. Liuz mbuo mingh taux ndau mbuo a'hneiv gorngv mbuo duqv benx mv guanh mienh hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv. Se gorngv mbuo mv maaih hnangv nor nor, mbuo aqc duqv bun mbuo nyei gorngv mbuo hnangv naaiv ceix. Mbuo naaic mv zeiz daaih taux zueiz dorngx hnangv, mbuo mouz laanh mienh naaic benx Tin-Hungh nyei gong-mienh, benx Tin-Hungh nyei bou. Mbuo zuqc zoux dongh mbuo nyei buonc oc. Mbuo nyei jiu-baang yie gengh buatc maaih ziex dauh zoux ziex nyungc dongh ninh mbuo maaih nyei zingh nyeic ninh mbuo gengh longc zoux. Mv baac maaih ziex dauh nor corc mv gaengh longc zoux dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei. Naaic mbuo mouz laanh mienh gengh zuqc longc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic zoux oc. Jienv nyei hnangv nor weic naaiv oc, yie bun mbuo mangc taux i nyungc hnangv ih hnoi. Yie bun mbuo mangc taux oc, the Great Commission of Cross Point, jiu-baang nyei mouz deic fai dorh Tin-Hungh paaiv mouz laanh jiu-baang mienh zoux nyei gong oc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo ganh hnangv, mv baac horpc zuqc norm-norm jiu-baang dauh dauh sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc mouz laanh mienh hnangv nor zoux nyei. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei oc. Da'yietv nyungc oc, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic fai Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh naaic weic hiuv Tin-Hungh. Naaiv naaic benx domh orn nyei jauv fai oc, mv daan hnangv benx maaih lamh hnamv jiex nyei dorngx oc. Mouz laanh jiu-baang mienh naaic, mbuo nyei mouz deic naaic mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh. Yiem Janx-Gikc waac naaic hiuv naaic heuc ginosko oc. Ginosko naaic maaih eix leiz gorngv mv zeiz gorngv hiuv taux hnangv nyei, hiuv seix mueiz fai hiuv weic zuqc mbuo duqv jiu tong mi'aqv. Naaiv hnangv nor mbuo haiz gorngv maaih mienh koi huox daaih maaic ga'naaiv nyanc oc, ninh mbuo gorngv. Liuz maaih mienh gorngv haiz gorngv kuv nyei niaa nor, liuz yie naaic gaax meih mingh jiex nyei, mv mingh lorqc, haiz mienh gorngv jiex hnangv. Naaic meih mv hiuv duqv oc, meih haiz taux hnangv, meih hiuv taux hnangv, mv zeiz hiuv duqv. Mv baac se gorngv meih gorngv ninh mbuo zouv kuv nyei niaa, meih mingh nyanc liuz aqv, meih gorngv aeqv, zeiz nyei, yie mingh nyanc liuz haiz nyungc kuv nyei, meih ganh duqv seix liuz mueiz meih hiuv duqv oc dongh nyungc. Da'hnangv mbuo gorngv nor, mbuo hiuv duqv mbuo nyei deic-bung haaix dauh zoux hungh nyei, mv baac meih mv hiuv duqv ninh, meih mv maaih caux ninh jiu tong. Ging-Sou nyei waac hiuv naaic mv zeiz naaiv, hiuv naaic mv zeiz hiuv taux hnangv, mv baac hiuv dongh mbuo maaih jiu tong nyei, mbuo hiuv dongh mbuo duqv caux buangh jiex nyei, seix jiex nyei. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, yie kungx oix hiuv duqv Giduc yaac hiuv duqv ninh bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac hnangv ninh wuov nor daic. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'10 yiemc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv ninh nangh daaih nyei domh qaqv. Ninh gorngv zinh ndaangc ninh maaih, tin-zaangc ninh duqv nyei nyungc naaic benx maiv lamh longc nyei, weic ninh oix hiuv duqv Yesu Giduc, oix maaih jiu tong, oix hiuv duqv ninh, oix ziangh caux ninh juangc maengc ziangh. Dongh nyungc hiuv oc. Mv zeiz gorngv mbuo hiuv taux, maaih deix zungv hiuv taux nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv zoqc zoqc mbuo zuqc hiuv taux mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mbuo sienx naaic hnangv haaix nor sienx oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx naaic, mbuo hnangv haaix nor sienx oc. Zinh ndaangc mbuo gorngv mv benx hnyouv lorqc, mbuo sienx Yesu daaih oc, gan jienv gorngv liuz mv deix waac duqv mi'aqv. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo gorngv sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc daaih muangx taux Tin-Hungh waac liuz mbuo hiuv duqv mbuo se daaih sienx. Yesu ganh gorngv, Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv, se ninh mbuo hiuv duqv meih, nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv yie daaih wuov dauh. Yo^han Sou 17 zaang da'3 yiemc oc. Mv zeiz hiuv nzunc hnangv, mv baac hiuv jienv mingh. Mv zeiz gorngv yie gorngv liuz mv deix waac yie sienx Tin-Hungh mi'aqv loh. Liuz nyei maengc daaih mv yienc, mv zeiz oc. Mv baac mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv yietc liuz nyei maengc, duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh naaic, se dongh naaiv oc, dongh hiuv duqv zien Tin-Hungh wuov dauh, sienx Tin-Hungh oc. Liuz yaac hiuv duqv gorngv Yesu Giduc naaic dongh Die paaiv daaih wuov dauh, nduqc dauh zien Tin-Hungh wuov dauh. Naaic Janx nyei waac gorngv naaic, Janx nyei waac naaic ninh gorngv daaih muonc nyei bun mbuo mangc taux. Eix leiz naaic hnangv nor, yiem gorn naaic meih hiuv duqv taux Yesu Giduc liuz, meih sienx kaux Tin-Hungh liuz oc, yiem naaic daaih meih hiuv jienv ninh mingh, camv jienv mingh, hiuv duqv ninh camv jienv mingh, meih maaih jiu tong caux ninh camv jienv mingh. Naaic eix leiz naaic hnangv nor. Yesu ganh gorngv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv yaac sienx Yesu oc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 13 yiemc gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Hiuv duqv Tin-Hungh, sienx Yesu Giduc oc, mbuo zuqc hiuv liuz mbuo se daaih sienx. Hiuv liuz mbuo sienx, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Naaiv sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv haih, gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo mv haih sienx. Liuz naaiv jienv nyei mbuo zuqc hiuv liuz mbuo daaih sienx oc. Liuz mbuo sienx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo hnangv naaiv hiuv duqv mbuo duqv yietc liuz maengc oc. Maaih Singx Lingh, Ging-Sou ninh gorngv maaih Singx Lingh njiec dingc oc. Maaih Singx Lingh njiec dingc oc, hnangv mbuo gorngv sieqv fai hnangv dorn mingh gorngv sieqv nor, mbuo bun mbu'ndongx nzaeng fai zinh ndaangc mbuo bun jiem fai oc. Maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv benx njiec dingc nyei. Liuz Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo hnyouv gorngv mbuo naaic benx ninh nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei eix leiz naaic hnangv nor. Haaix dauh ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo hiuv duqv nyei, weic zuqc ninh mbuo hiuv maaih lamh orn, weic zuqc Singx Lingh orn jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo maaih peace, maaih baengh orn, weic zuqc ninh mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh oc. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Naaiv benx domh lingc. Ging-Sou mienh naaic gaax Yesu oc, Ging-Sou naaiv maaih ziex diuh lingc. Haaix diuh lingc longc jienv jiex oc? Yesu gorngv hnamv Tin-Hungh wuov diuh lingc longc jienv jiex. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih caux ninh jiu tong mienh oc, mbuo zuqc hnamv ninh. Jiu-baang nyei mouz deic naaic weic hnamv Tin-Hungh da'nyeic nyungc oc. Yesu gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv oc, hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Maako Sou 12 zaang 30 yiemc. Naaiv jienv jiex diuh lingc oc. Naaiv benx mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic. Mv daan gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv ninh daaih, mbuo se daaih hnamv ninh. Mbuo zuqc hnamv ninh oc, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo cong-mengh, longc nzengc mbuo qaqv. Maaih eix leiz gorngv ziangh dauh mienh, ziangh sin mienh, nyungc-nyungc nzengc aqv, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Mv baac hnangv haaix nor hnamv oc? Maaih ziex nyungc mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc waaic sic mv baac mbuo hnamv nyei fai oc? Mbuo mienh nyei hnamv naaiv hnangv nor, waaic sic mv baac mbuo mangc haaix jiex mbuo mv buatc nor. Liuz nor mbuo zoux sic daaih, mienh zoux waaic sic mbuo zoux daaih mbuo mv guen mv goux mbuo nor, daaih mbuo hnamv ninh mbuo. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo hnamv naaic maiv heiv waaic sic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, zorqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih mienh, zorqv mbuo hnamv Yesu mienh, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yo^han Sou da'8 zaang 42 yiemc, Yesu gorngv mbuox Yiutai Mienh, Se gorngv Tin-Hungh za'gengh zoux meih mbuo nyei Die nor, meih mbuo ziouc hnamv yie, weic zuqc yie yiem ninh daaih. Ih zanc yie yiem naaiv, yie maiv zeiz ei yie ganh nyei za'eix. Ninh paaiv yie daaih. Yesu gorngv mbuox deix mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac Yesu mbuox deix Yiutai Mienh oc, se gorngv mbuo gengh zien-zien oc hnamv Tin-Hungh, se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo gengh ei jienv ninh nyei waac zoux, ei jienv ninh lingc zoux. Hnamv Yesu nyei mienh ei jienv ninh waac zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc gorngv, Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnamv oc, biux mengh yiem mbuo ei nyei jauv. Mbuo zoux ei oc, mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh liuz mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac nyei. Naaiv jienv nyei oc, mbuo gorngv mbuox jiu-baang doic, Yie hnamv meih nor, mbuo ei jienv Tin-Hungh duqv mi'aqv. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor naaic, mbuo mv zuqc gorngv taux aqv, mienh mangc taux mbuo hnamv ninh mbuo. I hmuangv yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv doic nor zeiz lorqc, mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mbuo nyei, yie hnamv meih nyei. Mv baac gauh jienv jiex mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux benx kuv jiex nyei nqox, benx kuv jiex nyei auv. Weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Se gorngv weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo haih laanh mbuoqc laanh, laanh haih hnamv laanh, laanh haih korv-lienh laanh, laanh haih fu-sux laanh, laanh haih mbuoqc laanh, laanh hnamv taux ganh dauh mienh nza'hmien buonc. Naaiv jienv nyei nyuoqc bun mbuo mangc taux naaic, sienx Tin-Hungh mienh gengh zuqc ei oc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh hnangv, hnamv Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc ei jienv ninh lingc zoux. Da'yietv mbuo hiuv Tin-Hungh, da'nyeic mbuo hnamv Tin-Hungh, da'faam oc mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh. Naaiv benx domh paaiv oc. Ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Se gorngv jiu-baang mienh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Ziouv nyei eix ziangh oc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh oix gan yie, oix zuqc siev jienv ninh ganh, hnoi-hnoi oix zuqc ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Hnoi-hnoi zuqc ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh oc, fai gan yie mingh. Lugaa Sou 9 zaang 23 yiemc. Maiv daan mbuo ei Tin-Hungh nyei domh paaiv oc mingh zunh kuv fienx. Zeiz lorqc, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac mingh zunh kuv fienx oc, hnangv mbuo baaux nzung nor. Mv baac mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc ei jienv kuv fienx, hnoi-hnoi gan jienv Yesu mingh oc. Ziangh maengc naaic, Ging-Sou gorngv mbuo naaic hnangv nzauv nor, hnangv dang hnangv nzauv nor. Mbuo nyei maengc hnangv dang hnangv nzauv. Dang naaic bungx ziec daaih naaic mv zuqc mbuox mienh gorngv naaic dang oc, haaix dauh hiuv duqv nyei. Mv baac se gorngv dang naaic bungx ziec daaih zorqv tongv gomv jienv mienh mangc mv buatc. Nzauv naaic zorqv daaih nyanc seix mueiz, maiv haaix dauh hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz nzauv, hiuv duqv nyei. Mv baac nzauv naaic zaamv mingh nor, zoux mv cuotv haaix nyungc. Dorh mingh an snow oc, mbuo buatc taux. Sou jienv nyei yiem Matv^taai Sou 5 zaang 14 yiemc mingh taux 16 yiemc gorngv taux gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc mbuo zuqc benx dang benx nzauv oc. Jienv nyei bun mbuo hnangv nor ninh gorngv taux naaic. Ninh gorngv haaix dauh gan Tin-Hungh naaic, ninh zuqc ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax hnoi-hnoi. Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo buatc ninh hnangv nor. Yesu jiex jauv oc, maaih deix mienh yiem wuov koiv lorz mbiauz. Yesu gorngv, gan yie maah! Jiex guangc nzengc nyungc-nyungc mungz oc, gan jienv Yesu mingh. Buatc mienh zueiz jienv wuov siou nzou oc, Yesu gorngv, daaih gan yie maah! Ninh mbuo ziouc guangc nzengc ninh mbuo nyei, jiez sin daaih gan jienv Yesu mingh. Se gorngv mbuo mangc taux Matv^taai Sou 9 zaang 9 yiemc mbuo buatc nyei oc, siou nzou mienh Matv^taai oc, ninh hnangv nor zoux. Yesu jiex jauv buatc ninh zueiz jienv siou nzou, gan yie maah! Nyaanh guangc jienv wuov, ninh daaih jiez sin gan jienv Yesu mingh mi'aqv. Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex, ninh yaac hiuv duqv yie mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Maaih eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo gan Yesu, mbuo haiz Yesu nyei qiex, Singx Lingh gorngv waac taux mbuo nyei hnyouv, tong taux Ging-Sou naaic, mbuo haiz mbuo ei jienv zoux. Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo nyei maengc, mbuo ei jienv zoux, ninh hiuv duqv naaic hnangv nor. Goux ba'gi yungh mienh hnangv nor, da'hnangv mbuo goux jai mienh nor. Maaih deix janx ninh mbuo yungz jai, ninh gorngv, ninh mbuo jai naaic loz-hnoi zanc ninh mbuo bungx cuotv daaih oc, maaih diqc dauh mienh jai zorpc jienv nzengc. Mv baac lungh muonz zanc ninh mbuo jai haih hiuv duqv faaux ninh mbuo ganh nyei jai zeiz. Da'hnangv mbuo nyei ba'gi yungh oc, ninh mbuo ba'gi yungh naaic loz-hnoi zanc yiem wuov mbong yiem wuov mbaengx naaic yietc zungv bungx daaih zorpc nzengc yiem wuov ga'hlen. Mv baac lungh muonz zanc oc, ninh mbuo heuc, ninh mbuo zoux qiex, ganh mienh ganh nyei ba'gi yungh hiuv duqv ganh mienh ganh nyei ziouv mingh wuov. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, ninh nyei ba'gi yungh, mbuo naaic ba'gi yungh ninh daaih beiv mangc fangx oc, hiuv duqv ninh, mbuo hiuv duqv ninh oc. Mv daaih gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh oc, mv baac mbuo yaac gan Tin-Hungh. Mv yiemc Ging-Sou naaic gorngv duqv mengh nyei oc, yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex, yaac hiuv duqv yie, hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Jienv nyei bun mbuo mangc taux, weic mbuo nyei mouz deic hnangv nor, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, weic mbuo hnamv Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei lingc zoux. Gan oc, gan naaic zuqc longc sienx fim nyei. Oix zuqc haiz oc, oix zuqc haiz liuz, oix zuqc sienx liuz cingx haih gan. Gan naaic biux mengh gorngv mbuo zoux nyei nyei. 1 Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Gan Yesu mienh hnangv nor, Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo buatc lunx baan fu'jueiv ninh gorngv, What would Jesus do? Nor Yesu oix zuqc haaix nor zoux nor, mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mv baac mbuo naaic gaax, Yesu buangh zuqc naaiv sic nor, Yesu hnangv nor zoux nor, hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo buangh zuqc sic, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor heuc mbuo zuqc zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo nyei mouz deic Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh dongh naaiv oc, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, se gorngv mbuo mangc Ging-Sou naaic hnangv nor. Mv baac da'nyeic nyungc yaac bun mbuo mangc taux oc, jiu-baang nyei liepc ngaengc waac. Jiu-baang nyei liepc ngaengc waac fai jiu-baang nyei horpc dongh sou benx covenant. Mbuo mv guanh mienh nor, se gorngv mbuo daaih taux naaiv nor, mv gunv haaix dauh baac siang-mienh fai zinh ndaangc jiez gorn nyei mienh fai oc, mbuo daaih gapv jienv nor, mbuo mv maaih liepc ngaengc waac doic caux doic. Meih caux yie laengz juangc jienv gorngv mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo mv maaih naaic nor, mbuo nyei jiu-baang naaic mv haih mingh haaix ndau, weic zuqc daaih benx norm social club hnangv. Juangc jienv goiv gapv zunv hnangv, haaix nyungc baac meih zoux nyei, yie zoux nyei, mv maaih dauh mangc haaix nyungc fai daaih sung mi'aqv hnangv nor. Mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh nyei jiu-baang naaic mv zeiz hnangv nor. Cross Point Mienh Baptist jiu-baang nyei liepc ngaengc waac fai covenant naaic, se fai horpc dongh sou naaiv benx yietc guanh nyei mienh ninh mbuo laengz ngaengc waac. Se gorngv haaix dauh benx mv guanh mienh ninh mbuo laengz deix ngaengc waac oc. Yiem naaiv ninh gorngv, aeqv, zeiz oc, yie doqc taux naaic yie buatc nyei, buatc taux jiu-baang hnangv nor, liuz yie oix hnangv nor nyei, yie oix mbuo jiu-baang nyei. Liuz yie zuqc hnoi yie sienx Tin-Hungh mi'aqv. Da'yietv yie sienx Tin-Hungh nyei mienh, da'nyeic yie ziouc wuom nyei leiz oc. Liuz yie a'hneiv nyei benx mv guanh mienh, yie ginv daaih caux mbuo. Yie oix hiuv duqv gorngv Ging-Sou hnangv nor njaaux taux weic zuqc Singx Lingh njaaux taux yie, nuqv taux nyei maengc, weic zuqc yie doqc Ging-Sou, yie hoqc daux gaux liuz gorngv yie oix mingh naaic nyei. Yie oix benx mbuo mv guanh mienh, sortv caux mv guanh mienh, yie mbuo zuqc maaih laengz ngaengc waac caux jienv mbuo juangc jienv naaic hnangv nor. Haaix ndau baac haaix nyungc baac mbuo zoux haaix nyungc daaih maaih nyei. Jiu-baang daaih maaih fih hnangv nyei. Mbuo maaih laengz ngaengc waac, Janx nyei waac heuc membership oc. Janx nyei waac hnangv nor, Janx nyei naaic haaix dauh bieqc jiu-baang, haaix buonc jiu-baang daaih dongh naaic benx membership sou naaic njaaux taux ninh mbuo liuz, Janx nor corc njaaux taux ninh mbuo bueix buonv sou, ninh mbuo nzuonx mingh doqc liuz zeiz nyei, ninh mbuo faaux jienv ninh mbuo zeiz nyei. Yie buatc caux nyei mv deix sienx fim nyei jauv yie yaac buatc caux, jiu-baang zuqc siemv nyei jauv yie yaac buatc caux, liepc ngaengc waac jauv yie yaac buatc caux. Janx naaic daaih maaih naaic nyei. Janx corc zuqc hoqc yietc norm buoqc zaangc liuz daaih benx jiu-baang mienh. Liuz wuov zuqc hnoi naaic benx jiu-baang mienh naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux maaih haaix nyungc liepc ngaengc waac. Se gorngv mbuo buonv sou naaic mbuo mangc taux naaic, yie naaiv nqa'haav nqaang buonv zeiv naaic, yie zorqv daaih nzutv zunv daaih fiev taux yiem jiu-baang mienh naaic maaih biei nyungc mouz laanh mienh zuqc liepc ngaengc waac taux. Se gorngv mbuo mv liepc ngaengc waac caux naaiv nor, mbuo jiu-baang naaic mv maaih horpc fiem dongh eix, yaac mv haih dongh diuc hnyouv, yaac mv haih gorngv buatc caux yietc nyungc. Mv baac biei nyungc naaiv da'yietv oc, mouz laanh mienh mbuo zuqc liepc ngaengc waac naaic da'yietv oc, benx jiu-baang mienh mbuo zuqc liepc ngaengc waac hnangv nor. Da'yietv, yie laengz goux jiu-baang bun maaih horpc fiem dongh eix fai dongh diuc hnyouv. Mouz laanh benx jiu-baang mienh mbuo hnamv jienv gorngv mbuo daaih taux naaiv nor mbuo mv oix zoux haaix nyungc bun jiu-baang mv maaih dongh diuc hnyouv, oix bun jiu-baang maaih horpc fiem dongh eix. Mbuo hnangv nor zoux haih bun jiu-baang horpc fiem dongh eix oc? Maaih buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc oc, se gorngv mbuo laengz jienv goux jiu-baang bun maaih horpc fiem dongh eix fai dongh diuc hnyouv, da'yietv nyungc oc, yiem mbuo zoux nyei sic weic bun laanh haih hnamv laanh. Yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo zoux nyei sic oc, Yo^han Sou 13 zaang 34 taux 35 ninh gorngv, Yesu gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo benx yie nyei sai-gorx. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mv maaih yiem Ging-Sou naaiv yie mv gorngv taux mbuo gorngv heuc zoux haaix nyungc. Nyungc-nyungc gorngv taux naaic maaih Ging-Sou nyei liuz daaih gorngv mbuox mbuo, yie nzutv zunv daaih gorngv hnangv. Se gorngv mbuo laengz goux jiu-baang nyei mienh bun horpc fiem dongh eix, da'yietv oc, mbuo zuqc zoux nyei nyungc-nyungc sic bun maaih laanh hnamv laanh. Yiem naaiv naaic nyungc-nyungc mbuo zoux naaic weic zuqc mbuo hnamv mienh, hnamv Tin-Hungh daaih hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo zoux naaic, yiem mbuo, se gorngv mbuo oix laengz goux mbuo jiu-baang maaih horpc fiem dongh eix nyei jauv fai dongh diuc hnyouv naaic, yiem mbuo gorngv cuotv nyei, maiv, mbuo mv gorngv dongh mv benx nyei fai mv zien nyei fai benx waac-huv nyei jauv, mbuo zuqc hnangv nor laengz oc, yiem jiu-baang naaic. Horpc zuqc hnangv nor, maaih Ging-Sou fai maaih nyei oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, E^fe^so Sou da'feix zaang 29 yiemc gorngv, Maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix mienh puix duqv ninh mbuo qiemx zuqc weic muangx nyei mienh duqv longx. Se gorngv mbuo laengz goux mbuo jiu-baang haih horpc fim dongh eix nyei mienh oc, naaiv benx mbuo laengz nor, da'yietv oc, mbuo zuqc yiem mbuo zoux sic naaic zuqc zoux weic hnamv. Da'nyeic nyungc oc, yiem mbuo gorngv cuotv yiem mbuo nzuih naaic, mbuo mv gorngv dongh mv benx nyei sic. Mv zeiz gorngv zuiz mbuo mv gorngv zeiz oc, zuiz mbuo daaih gorngv zuiz, zuqc mbuo daaih gorngv zuqc, naaic hnangv nor nyei oc. Mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo mv gorngv dongh mv zien nyei jauv, mbuo yaac mv gorngv dongh wuov waac-huv nyei sic. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, yiem Matv^tai Sou ninh gorngv, mouz joux waac mbuo gorngv oc, mouz laanh mienh ndaam-dorng dongh joux joux waac mbuo gorngv. Maaih hnoi mbuo gorngv mengh dongh mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo gorngv mengh dongh mbuo gorngv joux joux waac. Zoux jienv nyei Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx gorngv taux Ging-Sou yiem Yaagorpc Sou gorngv mbuo nyei nzuih hnangv douz nor. Douz naaic mbuo gunv jienv douz nor, mbuo zouv hnaangx zouv lai zoux ziex nyungc longx gorngv douz. Mv baac corc douz mv gunv nor, zieqc nzengc biauv, zieqc nzengc lomc hnangv jienv maengx nyei die mbuo yiem ga'hlen nor. Maaih dauh mienh buov yie mbiaatc zoi jienv wuov njiec ga'ndiev hnangv oc, liemh mv gunv nor, douz zieqc nzengc biauv yiem wuov biauv-hlen oc. Ziangh norm biauv zieqc nzengc. Weic zuqc douz mv gunv naaic hnangv nor, douz mv gunv naaic hoic, nzuih mv gunv naaic hoic, nzuih gunv naaic tengx oc. Zoux jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, mbuo mangc taux yiem mbuo muangx caux mbuoqc bieiv nyei mienh oc. Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih, yaac zuqc, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei gong mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo bun mbuo njien-youh nyei zoux ninh mbuo nyei gong. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nzauh naaiv yaac tengx duqv haaix nyungc. Yiem ninh mbuo deic-bung oc, mbuo nyei jiu-baang naaiv sung gorngv mbuo, mbuo mv zuqc gorngv taux fin, yaac mv zuqc gorngv taux fin-saeng oc. Mbuo mbuoqc naaic weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh, liemh mbuoqc dorh dorh Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo nyei mienh. Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuox taux naaiv deix mienh oc, muangx dorh njaaux mbuo nyei mienh, dorh mbuo nyei mienh. Naaiv naaic yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo nyei jiu-baang naaic mv gunv haaix dauh njaaux baac mbuo mangc gaax naaic ei Ging-Sou nyei fai. Ei Ging-Sou naaic mbuo mv zeiz gorngv mbuo ei dorh njaaux nyei mienh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv haaix dauh njaaux baac mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv naaic zoux, mbuo sung gormx fai yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv mbuo mv zoux sung, mbuo zoux nyauv ziex nyungc naaic, hoic dorh nyei mienh, mv daan gorngv hoic dorh mienh hnangv, mv baac tengx mv duqv mbuo nyungc. Naaic jienv nyei oc, se gorngv ninh a'hneiv, mbuo a'hneiv hnangv Janx gorngv nor, meih nyei auv a'hneiv nor, mbuo hmuangv doic a'hneiv aqv. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv, Janx nyei waac hnangv nor gorngv oc, se gorngv auv maiv a'hneiv nor, ziangh biauv mienh maiv a'hneiv nzengc aqv. Hnangv nor, yie gorngv eix leiz nor, se gorngv mbuo zoux nyei jauv hoic taux jiu-baang mienh, yaac tengx mv duqv mbuo, hoic dorh jiu-baang mienh yaac tengx mv duqv mbuo. Weic naaiv jienv nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv hoic zuqc mbuo zuqc muangx. Naaiv mbuo nyei jiu-baang nor mbuo buatc maaih ziex dauh naaiv mv zeiz gorngv muangx Tin-Hungh waac jienv jiex naaic hnangv nor nyei. Naaiv se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac liuz naaic, mv maaih dauh gorngv mbuo muangx lorqc. Ging-Sou naaic hnangv nor, yie hiuv duqv naaic, yie buatc taux naaic nyei. Se gorngv mienh naaic ninh mv gamh nziex Tin-Hungh naaic, ninh mv gamh nziex haaix dauh gorngv mbuox ninh mbuo. Se gorngv ninh gamh nziex Tin-Hungh nor, haaix dauh baac zunh taux Tin-Hungh waac ninh daaih muangx nyei ei nyei. Se gorngv haaix dauh mienh baac dorh Tin-Hungh waac mingh mbuox taux ninh mbuo liuz ninh mv muangx naaic, ninh mv muangx Tin-Hungh waac naaic, mv muangx haaix dauh gorngv oc. Mv maaih haaix nyungc za'eix haih gorngv duqv ninh mbuo. Cuotv liuz Tin-Hungh gorngv liuz ninh mbuo zungv mv muangx naaic, dongh zeix ninh mbuo daaih dorh bun ninh mbuo tauv yietc diemv yietc diemv qiex ninh mbuo zungv mv muangx naaic, mv maaih haaix dauh gorngv duqv ninh mbuo muangx. Da'nyeic nyungc oc, da'yietv nyungc mbuo laengz taux goux jienv mbuo nyei jiu-baang. Da'nyeic nyungc mbuo laengz oc, laengz juangc jienv zoux nyei buonc, zoux mbuo nyei buonc yiem jiu-baang. Mouz laanh mienh naaiv yiem jiu-baang nor mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc gong yiem jiu-baang. Mbuo mv haih zoux jienv benx Janx nyei waac gorngv zoux don jorm nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo daaih zoux don jorm nyei mienh oc, mbuo mv haih hnangv nor nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic weic zuqc Tin-Hungh ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh zeix mbuo daaih, mbuo leih go Tin-Hungh ninh aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih. Liuz wuov nzunc hnoi naaic mbuo zieqv duqv ninh nyei en zingh naaic, mbuo mv haih zoux haaix nyungc mv baac dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic, nyungc-nyungc mbuo oix zoux weic Tin-Hungh. Haih daux gaux mienh daux gaux weic Tin-Hungh, haih zoux la'hangx nyanc nyei mienh zoux daaih bun mienh dongh korv-lienh, haih longc m'zing nyei mienh mingh longc m'zing daaih mingh mangc mienh, haih mingh haaix ndau mienh mingh buangh zuqc kouv naanc mingh mangc mienh, haih gorngv waac orn nyei longc mbuo nzuih heuc mingh, mv haih niouv cie deix longc nzuih heuc mingh, mbuo haih zoux ziex nyungc gong. Se gorngv mbuo haih daaih nziouv nyei mienh, mbuo daaih taux nziouv deix mangc gaax haaix norm don zaqc mbuo an zaqc deix. Se gorngv mbuo mv haih zoux nziouv daaih nziouv deix daaih zaih deix, mbuo nzuonx maengx mbuo mangc gaax haaix norm don fai maaih la'fapv dongh mienh bun jienv zeiv baac nzuonx, mbuo guangc jienv la'fapv deix mbuo nzaaux guangc jienv mingh. Nyungc-nyungc weic Tin-Hungh mbuo zoux naaic. Mbuo laengz jienv gorngv mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc gong yiem jiu-baang oc. Da'yietv nyungc mouz laanh mienh haih zoux nyei gong se weic tengx daux gaux tov Tin-Hungh tipv mienh bieqc jiu-baang, bun jiu-baang haih hiaangx haih wangc siangx. Mouz laanh mienh haih daux gaux nyei oc. Daux gaux weic mbuo zunh doz mienh, daux gaux weic mbuo jiu-baang mienh, daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, daux gaux weic fun weic faav oc. Naaic jienv nyei mouz laanh mienh oc. Ging-Sou yiem 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 2 gorngv, yie mbuo zanc-zanc weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo jangx taux dauh mienh mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei fai oc? Se gorngv mbuo mv laengz zingh weic ninh, aqc duqv mbuo daux gaux. Se gorngv dauh mienh yie nzorng oc, dauh mienh yie a'hneiv oc, dauh mienh yie mv oix oc, meih mbuo mv haih daux gaux weic ninh mbuo. Weic zuqc mbuo mv haih hnamv taux, mv baac ndaangc mbuo haih daux gaux weic ninh mbuo naaic, weic zuqc mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ninh mbuo. Jiez gorn mbuo laengz zingh lorz nyungc longx nyei sic daaih laengz zingh Tin-Hungh weic ninh mbuo. Liuz nor mbuo haih daux gaux, ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, yie mbuo zanc-zanc weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac tiqv taux meih mbuo, jangx taux mbuo, gorngv taux mbuo, weic taux mbuo. Maaih deix nor mbuo gorngv zeiz lorqc, yie daux gaux weic meih nyei lorqc, sienx nyei oc. Mv baac maaih deix nor mbuo gorngv daux gaux nor hoc daux gaux weic liuz nor gengh ziangx mi'aqv, jiex mingh yietc norm buoz zaangc mv baac maiv dauh jangx taux maaih nyei lorqc. Se gorngv mbuo zingx bun mbuo ganh, mbuo gorngv deix baav mienh hnangv nor, maaih deix baav mienh ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc kouv gorx yiem ninh mbuo hmuangv doic oc, heuc mbuo daux gaux nor, maaih deix ninh mbuo juangc jienv daux gaux nzunc liuz ziangx mi'aqv fai oc, fai nzuonx mingh mbuo haaix zanc naaic jangx taux ninh mbuo, mbuo laengz zingh ninh mbuo benx mbuo jiu-baang mienh, laengz zingh ninh mbuo zinh ndaangc zoux mbuo nyei doic, laengz zingh mbuo hiuv duqv ninh mbuo, laengz zingh zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo, mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih hiuv duqv ninh mbuo, laengz zingh ninh mbuo benx mbuo jiu-baang mienh, ninh mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo daux gaux tiqv taux ninh mbuo, jangx taux ninh mbuo nyei fai, weic taux ninh mbuo nyei fai oc. Mbuo nyei gong naaic mouz laanh mienh hnangv nor laengz jienv juangc zoux gong yiem mbuo jiu-baang naaic, yietc nyungc mouz laanh mienh haih zoux daux gaux oc. Da'nyeic nyungc oc, weic kuinx mienh daaih sienx Tin-Hungh. Mouz laanh mienh haih mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Haaix dauh haih gorngv nyei oc, mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx, gorngv zingh ginx, gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv naaic. Se gorngv meih mv haih gorngv Ging-Sou haaix camv, gorngv taux meih nyei maengc oc, meih nyei maengc meih ziangh ei jienv Tin-Hungh waac liuz meih gorngv, yie sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor sienx, zinh ndaangc yie hiuv duqv lorqc, yie maiv lamh hnamv kaux dorngx, yie nyei hmuangv doic zuqc nzuonx seix, yie maaih kouv haic, ziex nyungc maaih nzauh, yie nyei naaiv ndortv fu'jueiv, yie maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, yie maaih nyungc sic, maaih nyungc sic, mv baac sienx Tin-Hungh daaih ih zanc yie maaih nyungc orn-lorqc. Mbuo hnangv nor gorngv aqv, benx zingh ginx oc. Mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx, mouz laanh haih mienh nyei. Lugaa Sou 14 zaang 23 yiemc, Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc. Mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox taux mienh. Naaiv mouz laanh mienh nyei gong oc. Mv zeiz gorngv mbuo taux daaih benx sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx liuz loh, mbuo daaih zueiz jienv naaiv duqv mi'aqv, mv zeiz oc. Mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc gong. Da'faam nyungc oc, mv daan hnangv, mbuo laengz juangc jienv zoux mbuo nyei buonc gong naaic, weic a'hneiv zipv kaeqv mienh daaih buoqc zaangc oc. Naaiv jienv nyei yiem Lomaa Sou 15 zaang 7 yiemc gorngv, hnangv naaic laanh oix zuqc zipv laanh hnangv Giduc zipv meih mbuo nor, weic bun mienh ceng Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo naaiv, mbuo baamh mienh naaiv mbuo assume fai mbuo gaqv camv nyei oc. Ging-Sou heuc mbuo duqv camv. Mv gunv gorngv maaih deix mienh ninh mbuo maaih haaix nyungc sic yiem ninh mbuo maengc fai oc, se gorngv ninh mbuo buatc mbuo ninh mbuo mv njiec oc, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv maaih hneiv mbuo. Mv baac mbuo mv dungx laaic taux gorngv, Ov, ninh mbuo mv maaih heiv mbuo. Ninh mbuo deix baav ninh mbuo maaih sic nyei, mbuo caux ninh mbuo gorngv waac gaax zoux haaix nyungc. Deix baav mbuo gorngv joux waac hnangv duqv nyei oc. Maaih camv nyei mbuo laaic taux, Ov, yie mingh taux mienh mv caux gorngv waac, hnangv nor mv oix mingh aqv. Mbuo mv duqv faix hnyouv hnangv nor. Yiem mbuo jiu-baang naaic, mbuo corc daaux nqaang dongh benx dongh nyungc mienh. Se gorngv mbuo mingh taux dorngx haiz mienh mv caux mbuo gorngv hnyouv, mbuo haiz mv benx hnyouv nor, mienh taux daaih nor mbuo zuqc zoux dongh nyungc mienh. Yie maaih dauh doic nor, nzunc nzunc mbuo caux ninh mbuo nyanc hnaangx oc, haaix dauh daaih caux mbuo gorngv waac, m'deix i hmuangv oc. Weic zuqc ninh mbuo duqv jiex nyei, ninh mbuo mingh caux ganh dauh mienh oc, ganh fingx mienh. Liuz fingx mienh mv caux ninh mbuo gorngv waac, ninh haiz mv benx yiem. Ih zanc naaic haaix zanc mbuo nyei fingx caux ninh mbuo gapv nyanc hnaangx nor, m'deix i hmuangv naaic daaih caux mbuo mienh zueiz jienv caux mbuo gorngv waac. Ninh naaic ninh maaih jienv cancer oc, janx gorngv ninh ziangh hnoi fungx hnoi hnangv, mv baac mbuo mv hiuv duqv ninh lorqc. Mbuo caux ninh gorngv waac ninh daaih njiec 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 wuov. Mv baac ninh hnangv nor nyei, ziangh hnoi fungx hnoi, mv baac ninh caux mbuo haaix zanc buangh zuqc ninh caux mbuo jiu tong. Weic zuqc hnangv nor, Ging-Sou njaaux taux mbuo hnangv nor nyei. Buangh zuqc mienh mv dungx gorngv, Ov, mbuo zoux kaeqv, mv baac bun mienh zoux kaeqv. Yiem jiu-baang naaic mbuo ganh oc benx Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Da'nyeic nyungc hnangv nor, da'faam nyungc oc, mbuo laengz nyei ngaengc waac. Da'faam nyungc mbuo laengz taux, yie laengz tengx jienv zoux jiu-baang nyei gong. Maaih camv nyei oc, mbuo Tin-Hungh bun ziex nyungc zingh nyeic, mv baac mbuo mv zoux oc. Mbuo zuov jienv mienh zoux. Yiem longc Tin-Hungh oc, ninh gorngv yiem longc Tin-Hungh oc, bun mbuo nyei zingh nyeic daaih tengx zuangx mienh. Maaih Ging-Sou nyei fai maaih lorqc. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang da'10 yiemc, dauh dauh zuqc zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, yaac oix zuqc goux longx. Da'yietv oc, meih duqv nyungc zingh nyeic meih zuqc goux longx. Weic zuqc zoux nyungc goux longx oc, maaih camv nyei zingh nyeic meih duqv daaih meih mv longc haih ndortv nyei. Nyungc baav zingh nyeic naaic meih mv longc haih ndortv nyei, hnangv nyienz nzung mienh oc. Se gorngv meih maaih haih nyienz nzung nyei zingh nyeic, meih mv nyienz nor, 3, 4 hnyangx, 5 hnyangx nor mbuo mv haih nyienz mi'aqv, ndortv mi'aqv. Se gorngv mbuo maaih ziex baav zingh nyeic dongh mbuo hoqc nyei zingh nyeic oc, mbuo mv longc naaic mbuo ndortv mi'aqv. Daaih hnangv doqc sou nor, se gorngv meih doqc Janx-Taiv sou nyei mienh, zinh ndaangc meih doqc liuz meih haih nyei, jiex daaih 20, 30 hnyangx mbuo mv doqc oc. Ih zanc nor haih doqc lorqc, heuc mienh fiev mangc gaax maaih aqc nyei, caux mbuo fiev nyei waac mbuo yienc deix mi'aqv, aqc duqv fiev mi'aqv. Mbuo mv longc naaic mbuo daaih ndortv mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv dauh dauh duqv zipv nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh, mv zeiz longc tengx meih ganh. O, yie maaih nyungc zingh nyeic yie tengx yie ganh duqv mi'aqv, mv zeiz oc. Longc zingh nyeic tengx zuangx mienh. Se gorngv mbuo yietc zungv maaih zingh nyeic fih hnangv nor, mbuo naaic benx robot mi'aqv oc. Haaix dauh zoux dongh wuov nyungc nzengc mi'aqv. Weic naaiv jiu-baang nor, maaih hnangv yietc norm sin nor, yietc dauh maaih nyungc nyei zingh nyeic. Mv baac weic naaiv mbuo longc jienv mbuo nyei zingh nyeic zoux daaih, mbuo se haih ceix mbuo nyei jiu-baang, haih ceix nyungc sin oc. Se gorngv haaix dauh zoux nzuih hnangv nor, kungx nyanc hnangv nor, nor mv haih longc buoz uix nor mv haih mi'aqv. Oix zuqc maaih deix zoux buoz, zoux nzuih, zoux m'zing, zoux normh, zoux m'nqorngv, zoux sin, zoux ziex nyungc. Jiu-baang mienh naaic zuqc hnangv nor. Mbuo naaic hnangv Ko^lin^to Sou nor gorngv oc, mbuo naaic benx yietc norm sin oc, yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc gapv jienv, yietc nyungc maaih nyungc zoux. Weic naaiv haaix dauh duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic, mbuo zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic zoux. Mv zuqc mienh zuov taux gorngv, O, yie zuqc zoux nyei. Haaix nyungc mbuo haih zoux, mbuo buatc taux mbuo gunv zoux aqv. Yiem mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Haiz mienh gorngv mv longx nor, mv zuqc mienh tov mbuox meih nyei. Maaih deix mienh hnangv nor, mienh mingh mangc lorqc, mv baac mv haiz mienh hnangv heuc yie. Haaix dauh sing buangv nzengc gorngv mienh mv longx nyei, meih hiuv duqv nyei, mv baac maiv dauh mbuox dangh ninh yie mv mingh. Yie gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic mv zeiz buic gong yietc nyungc. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mv zeiz buic gong oc, mv baac benx weic hnamv. Mv baac zien nyei oc, se gorngv deix mienh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, meih yaac mv biux hnamv mingh taux wuov mangc oc. Hnangv taux meih buangh zuqc nyei sic, meih gorngv, O, yie buangh zuqc nyei, benx jiu-baang mienh. Hnangv nor zinh ndaangc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic meih mv mangc ni? Naaiv naaic mbuo haiz taux mv zeiz buic gong oc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv zien leiz jauv oc, mbuo yiem hmuangx jauv oc, mienh buangh zuqc dien butv baengc, mbuo mingh buic nzunc gong tengx ninh mbuo zoux nzunc leiz. Liuz nor diuh hnoi meih buangh zuqc sic, ninh mbuo daaih tengx meih zoux nzunc leiz baaix. Hnangv daaih zinh ndaangc mbuo sipv mienv nor nyei jauv oc, hnangv nor zoux. Mv baac mienh mangc jienv meih, O, yie mv longx, ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix buatc buonc mienh mv daaih. Diuh nzunc taux ninh mbuo zoux mv longx, buatc ninh zoux leiz-baaix, taux buonc mienh zoux mv mingh. Ninh mbuo maaih nyungc juoqc setv, maaih nyungc fiem-fingx hnangv nor zoux oc. Mv baac mbuo nyei jiu-baang mbuo mv hnangv nor zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux naaic weic hnamv. Haiz mienh yiem jienv ndie-sai biauv, mv zuqc maaih mienh mbuox taux meih, mv zuqc gorngv zunh doz mienh heuc mbuo gorngv zuqc mingh mangc oc. Mbuo horpc zuqc mingh mangc nyei, mbuo haih zoux lai, haih gaeqv duqv biouv, haih zuangx duqv ga'naaiv deix, hiuv duqv mienh nyanc hiuv dorh jienv deix mingh weic biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Weic zuqc nyungc naaic mbuo haih zoux nyei. Mingh taux tengx mbuo daux gaux, mv daux gaux mv baac dorh norm m'zing mingh mangc oc. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem wuov ndie-sai biauv naaic ndoqc nyei. Mienh mv gorngv haaix nyungc mv baac dorh norm m'zing taux daaih mangc dangh, mv zuqc zoux haaix nyungc oc. Mv baac taux daaih muoz-muoz dangh meih fai gorngv longx nyei saah fai dorh norm m'zing mangc dangh meih gengh jaaix haic bun meih. Naaic jienv nyei nyuoqc, yie gorngv taux bun mbuo mangc taux naaic benx practical nyei oc. Dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic maaih nyei oc. Mouz laanh mienh duqv zipv zingh nyeic. Haaix dauh duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic daaih tengx zuangx mienh. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc. Naaiv jienv nyei, mbuo hnangv hiuv duqv mbuo nyei zingh nyeic haaix nyungc oc. Yiem E^fe^so Sou da'4 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong weic ceix Giduc nyei sin. Mbuo zuqc daaih doqc Ging-Sou oc, zunh doz mienh njaaux taux gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, liuz mbuo zaah mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic. Mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, dongh mienh njaaux nyei mienh gorngv heuc mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, mbuo ei jienv naaic zoux weic mienh. Naaic jienv nyei hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, haaix dauh baac mbuo baamh mienh aah, mbuo bueix jienv ndie-sai biauv oc, maaih dauh mienh taux nzunc mangc nzunc naaic, maiv maaih dauh la'kuqv oc. Yie ziex nzunc yie jangx zuqc meih mv longx bueix jienv ndie-sai biauv oc. Yie zueiz jienv oix njormh gorx mv fungc aqv. Zueiz jienv oix daaih mv haih nungx m'zing nqaai buatc mienh taux oc. Mbuo yietv nungx dangh m'zing buatc dauh mienh wuov fai njormh mi'aqv. Mv baac mbuo jangx duqv nyei mienh zoux naaic, mv zuqc gorngv taux nyungc, mv zuqc gorngv hnangv nor. Mv baac ninh mbuo taux wuov maaih eix leiz gauh ndo jiex dongh ninh mbuo taux wuov nyei aqv. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo cau fiem taux meih, ninh mbuo hnamv taux meih. M'daaih hnangv bun ga'naaiv doic oc, mbuo jiu-baang mbuo zuangx ga'naaiv daaih laanh bun laanh, hnangv mbuo bun ga'naaiv yie mbuo nor, zeiz yaac mv deix janx-biaux nyei lai oc, mv deix naaiv lai jaaix nyei lai oc, mbuo bun daaih. Zeiz yiem deix lai naaic gengh jaaix gorx nyei lai lorqc, weic zuqc mbuo zuangx daaih benx jaaix nyei. Mv baac bun taux yie mbuo nyanc naaiv, yie mbuo hnamv gauh ndo deix dongh deix lai jaaix. Mv deix lai naaiv jaaix nyei, mv baac yie mbuo hnamv taux mbuo cau fiem taux yie mbuo nyei, mbuo sai gaeqv daaih, mbuo zuangx nyei ziangh hoc mbuo hnamv jienv liuz mbuo gaeqv daaih, mbuo hnamv gorngv mv deix naaiv mbuo zuqc bun mv deix mienh. Liuz mbuo dorh daaih bun oc, weic zuqc mbuo maaih hnyouv caux cau fiem taux yie mbuo. Yie mbuo hnangv nor hnamv gauh ndo jiex deix dongh deix lai jaaix nyei lai hnangv oc. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux haaix nyungc Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic, mbuo zuqc zoux dongh nyungc. Mbuo maaih ziex dauh mbuo zoux ziex nyungc, zuangx duqv ziex nyungc, camv gorx biouv ziex nyungc naaic hnangv nor. Mbuo zoux naaic mv zeiz gorngv deix biouv naaic jaax-zinh naaic mv zeiz yiem biouv aac, jaax-zinh yiem mbuo hnamv taux dongh deix mienh. Naaiv oc, yiem maengc naaic mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zuqc hnangv Ziouv oc, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, oix zuqc yiem Ziouv zuqc hlen buonc. Fi^lipv^poi Sou, se gorngv mbuo laengz tengx jienv goux zoux jiu-baang gong naaic, mouz laanh mienh hnangv nor. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 3 mienh gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng ganh hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc ganh zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Mbuo jiu-baang naaic hnangv nor, se gorngv mbuo maaih nyungc juoqc setv, maaih nyungc fiem-fingx nor hnangv nor. Yie buatc zinh ndaangc mbuo mienh naaic mingh taux ninh mbuo biauv naaic, ninh mbuo maaih nyungc juoqc setv, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo mingh taux ninh mbuo biauv naaic, ninh mbuo tuix ninh mbuo don mbuo, mbuo zueiz oc. Wuov dauh taux daaih, Orv, meih zueiz norm maah, meih zueiz norm maah, meih zueiz norm maah. Meih hnamv jienv funx ganh dauh ganh longx, wuov dauh funx ganh dauh ganh longx, zoux gorngv maiv maaih dauh zueiz norm don, don jienv ga'hlen hnangv. Mv baac ninh mbuo maaih nyungc juoqc setv oc, maaih nyungc fiem-fingx, zoux ninh mbuo zungv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo hiuv duqv nyungc juoqc setv nyei oc, nor mbuo aengx borqv jienv aengx gauh zoux longx deix naaic. Yiem mbuo jiu-baang naaic, mbuo mv duqv zoux haaix nyungc weic mbuo douh mbuo ganh duqv longx, mv baac weic haaix nyungc zoux daaih oc, bun mienh gauh duqv longx. Naaic jienv nyei bun mbuo. Weic naaiv jienv nyei hnangv nor, se gorngv bun mienh taux kuv fienx naaic, zunh zien nyei waac mbuox taux mbuo naaic bun mbuo duqv longx oc. Mv zeiz zunh daaih bun mbuo oix muangx nyei. Zunh daaih bun mbuo muangx deix nor mv haih tengx duqv mbuo lorqc. Mv baac zunh doz bun mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangh, haih zuqc hnangv nor zoux nyei naaic bun mbuo duqv longx. Se daaih hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo weic oix hnamv taux mbuo nyei nza'hmien buonc. Naaic jienv nyei oc, mv daaih gorngv mbuo laengz tengx zoux jiu-baang gong, nqa'haav laai nyei oc, laengz tengx jiu-baang goux longx mengh dauh da'feix nyungc. Naaiv mbuo laengz tengx jiu-baang goux longx mengh dauh, maaih yiem Ging-Sou maaih lorqc, mv maaih gorngv taux yiem ziepc zuoqv nyei zanc-zanc buoqc zaangc. Goux longx jiu-baang nyei mengh dauh mv baac yiem mbuo buoqc zaangc hnangv ih hnoi naaiv oc. Se gorngv ih hnoi maaih dauh mv sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc mbuo yiem ndau huox oc, hiuv duqv 10 norm ziangh hoc mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo mingh ndau buangh zuqc mbuo yiem huox nor, naaic daaih benx dongh mv longx nyei nyungc zeiv bun taux ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo gorngv, Ov, ih hnoi mbuo buoqc zaangc nyei sienx Yesu mienh mbuo daaih naaiv cingx daaih hnangv nor. Yiem wuov Hipv^lu Sou ninh hnangv gorngv jienv oc, yiem mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic jienv nyei, ziepc zuoqv nyei zanc-zanc daaih buoqc zaangc naaiv benx yietc nyungc zingh ginx mbuo goux jienv mbuo nyei jiu-baang nyei mengh dauh. Hipv^lu Sou 10 zaang 25 yiemc hnangv gorngv, Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix fai buoqc zaangc. Mv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Ninh gorngv taux maaih deix mienh guangc guenx mi'aqv, eix leiz hnangv nor, mv baac mbuo mv duqv hnangv nor zoux. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siepv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo hoqc taux siepv zuiz nyei hnoi, Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo hiuv duqv Ziouv daaih fatv nyei hnoi taux daaih, daaih fatv hnoi mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, oix zuqc ziepc zuoqv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh dongh mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc. Mv dungx hnangv maaih deix guangc guenx oc. Weic zuqc haaix nyungc maaih deix mienh guangc guenx oc, setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih deix mienh ninh mbuo leih Tin-Hungh, ninh mbuo cuotv Tin-Hungh, ei jienv dongh wuov ziex nyungc orqv nyei jauv, ziex nyungc mienv nziaaux jauv. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, leih ninh mbuo sienx fim nyei jauv. Setv mueiz nyei ziangh hoc naaic maaih naaiv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv dungx guangc guenx. Yie mv zeiz gorngv maaih nzunc baav mbuo piatv mv zeiz lorqc. Mbuo mouz laanh maaih ziangh hoc mbuo mv longx oc. Maaih ziangh hoc mbuo mingh diex norm dorngx mv kungx fai maaih ziangh hoc mbuo zoux ziex nyungc nyei nyungc baav naaic, yietc hnyangx maaih nzunc fai i nzunc naaic mbuo maaih nyei oc. Haaix dauh baac maaih ziangh hoc naaic mbuo mv kungx nyei. Mv baac dongh mbuo kungx nyei ziangh hoc, dongh mbuo horpc zuqc mv maaih haaix nyungc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang mbuo gorngv jienv oc, mv yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo zuqc gapv zunv daaih buoqc zaangc. Hnangv nor naaic mienh zungv 12 norm buoqc zaangc nor mv daaih, 12 norm buoqc zaangc mv daaih naaic, ninh bun cing gorngv ninh mbuo mv oix benx mbuo guanh mienh. Ninh mbuo mv gorngv cuotv mv baac ninh mbuo maengc zoux cuotv gorngv, Yie mbuo mv oix benx mbuo guanh mienh weic zuqc mbuo hnangv nor buoqc zaangc, mv baac yie mbuo mv guen lorqc. Mv baac yie mbuo qiemx taux mbuo nor, yie mbuo daaih mbuox mbuo. Hnangv zinh ndaangc maaih deix mienh sienx Tin-Hungh nor, hnangv zoux mienv nyei ziangh hoc nor, yie mbuo zuqc sipv nor se daaih mbuox mbuo, mv zuqc sipv nor daaih mv mingh dangh oc. Mbuo jiu-baang naaic mv zeiz hnangv nor, mbuo jiu-baang naaiv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mouz laanh ganh maaih ganh mienh nyei buonc gong zoux. Laengz tengx jiu-baang goux mengh, goux mengh dauh oc, fai gorngv goux longx jiu-baang mengh dauh naaic, da'yietv oc, daaih buoqc zaangc. Da'nyeic oc, yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih Ging-Sou maaih lorqc. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 27 yiemc ninh gorngv, gauh longc jienv jiex meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Kuv fienx naaic bun mbuo duqv njoux. Kuv fienx naaic benx domh qaqv bun mbuo duqv njoux oc. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu weic zuqc mbuo zipv ninh guangc mbuo zuiz. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ziangh puix duqv mbuo sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gorngv Yesu daic weic mbuo zuiz mi'aqv, mv baac mbuo corc zoux jienv zuiz mingh naaic, mbuo mv zeiz ziangh puix duqv kuv fienx nyei mienh. Mbuo ziangh puix duqv kuv fienx naaic weic zuqc Yesu daic weic mbuo zuiz, mbuo zuqc guangc nqoi zuiz. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv baamz jienv zuiz mingh. Nyungc baav zuiz naaic mbuo nzutc baav mbuo ndorpc nyei lorqc yiem mbuo maengc naaic. Maaih nzutc baav mbuo hnamv horpc nyei jauv, mbuo gorngv horpc nyei jauv, mbuo zoux horpc nyei jauv maaih nyei. Nyungc baav maaih mv baac mv duqv benx guenx nyei jauv, zoux jienv guenx yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, se gorngv mbuo laengz goux mbuo jiu-baang nyei mengh dauh naaic, buoqc zaangc nyei jauv, ziangh mbuo nyei maengc nyei jauv, mv baac yietc nyungc fih hnangv aac, laengz yiem fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, ziangh hoc, zingh ginx, zinh zoih nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Bun Tin-Hungh oc, yiem mbuo maengc, yiem mbuo jiu-baang mbuo gorngv taux maaih biaa nyungc mouz laanh mienh haih fongc horc oc. Biaa nyungc naaic, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zinh zoih. Mouz laanh mienh mbuo gorngv taux fongc horc jauv naaic, maaih deix mienh laaic duqv gorngv bun zinh nyaanh Tin-Hungh duqv mi'aqv. Maaih deix fongc horc bun Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac ninh mbuo maengc mv ei Tin-Hungh aac maaih. Maaih deix fongc horc bun Tin-Hungh mv baac ninh mbuo ziangh maengc, ninh mbuo ziangh hoc mv bun Tin-Hungh aac maaih. Maaih deix nyungc mv fongc horc Tin-Hungh oc. Mv baac se gorngv mbuo naaic doix-dangc nyei, doix-diuc nyei Tin-Hungh oc, mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo bun mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo nyei zingh nyeic zingh ginx nyei mienh nor, zinh zoih naaic hungh hec gorngv mv zuqc haaix dauh gorngv taux nor bun mi'aqv. Weic ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaic Tin-Hungh nyei oc. Camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv daaih hnangv nor, se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc daaih zingx nyei, yie gorngv zaqc bun mbuo muangx nyei oc. Se gorngv mbuo aqc duqv bun mbuo nyei zinh zoih Tin-Hungh nor, weic zuqc da'yietv oc, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zingh nyeic naaic aqc duqv bun mbuo nyei, bun taux Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, se gorngv Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei oc, se gorngv mbuo fungx nzengc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, diuh nyungc hungh hec nyei bun mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi mbuo maaih Cross Point jiu-baang mienh oc, weic mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo oix hnamv Tin-Hungh, oix ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Naaiv mbuo benx yietc norm sin nyei mienh oc, mbuo zuqc hnangv nor juangc jienv hnangv nor. Se gorngv mbuo mv hnangv nor, aqc duqv bun mbuo haih. Jienv nyei bun mbuo nyei maengc naaiv aqc duqv bun mbuo haih gorngv, orv, mbuo zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc naaic. Liuz wuov nzunc hnoi wuov dauh zoux nyungc, wuov dauh zoux nyungc. Liuz wuov nzunc hnoi hnangv nor, mbuo mv goux mbuo jiu-baang oc, mv goux Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Jienv nyei bun mbuo, Yesu ninh njaaux taux gorngv zoux mbuo sai-gorx mienh, mbuo zuqc benx nyungc zeiv oc. Jiu-baang oix zuqc juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv ei Tin-Hungh nyei waac, juangc jienv hnamv Tin-Hungh, juangc jienv jiu tong, juangc jienv laanh orn laanh, juangc jienv laanh tengx laanh. Mv deix naaiv nongx gorngv benx benefit bun mbuo jiu-baang mienh oc. Mv baac gauh jienv jiex bun mbuo juangc jienv taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Jiu-baang naaiv hnangv nor. Mbuo mienh nor sienx Tin-Hungh nor, ninh naaic gaax, norm jiu-baang naaic yie sienx Tin-Hungh nor, norm jiu-baang haaix nor tengx duqv yie? Jiu-baang naaic mv zeiz gorngv norm jiu-baang haaix nor tengx duqv yie oc. Mv baac norm jiu-baang ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei fai? Naaic ninh mbuo horpc zuqc naaic taux naaic hnangv nor. Zeiz lorqc, jiu-baang haih tengx duqv mbuo nyei. Mv baac gauh jienv jiex mbuo oix benx guanh jiu-baang mienh naaic, weic zuqc mbuo oix fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang naaic mv zeiz dorngx, jiu-baang naaic benx sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang naaic Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih longc ninh nyei nziaamv. Mbuo hiuv duqv jiu-baang naaic Tin-Hungh longc ninh nziaamv oix bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc ninh longc ninh nziaamv nzaaux mbuo daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang oc, mbuo benx jiu-baang mienh naaic, jienv jaaix bun taux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv jiu-baang oc, Tin-Hungh oix bun ziepc zuoqv nyei benx ninh nyei mienh, benx ninh nyei, dorh ninh naamh nyouz gan longx ninh nyei mienh. Mv baac mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo naaic mbuo benx haaix nyungc jiu-baang? Mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou oc, mv deix siec norm jiu-baang oc. Maaih norm jiu-baang ninh mbuo gorngv yiem ga'nyiec mienh mangc taux ninh mbuo benx nyei jiu-baang, mv baac gu'nyuoz huv nzengc. Maaih norm jiu-baang ninh mbuo gorngv ninh mbuo zinh ndaangc hiuv duqv Tin-Hungh nyei, hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac ih zanc ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo hnyouv namx. Maaih norm jiu-baang ninh mbuo gorngv, norm jiu-baang nor, ninh mbuo naaic corc bun mienv daaih gunv jienv ninh mbuo. Tin-Hungh corc yiem ga'nyiec ngaengv gaengh heuc ninh mbuo koi gaengh bun ninh mbuo bieqc. Maaih norm jiu-baang ninh gorngv bun jaav nyei zunh doz mienh daaih zunh bun ninh mbuo, Jezebel daaih zunh bun ninh mbuo, jaav nyei leiz nduov mienh zoux ziex nyungc orqv nyei sic, waaic nyei sic, sueih binc mienh zoux nyei sic yiem jiu-baang. Mv baac maaih nduqc norm jiu-baang oc, dongh ninh mbuo zuqc hoic nyei jiu-baang, zuqc diev kouv nyei jiu-baang. Mv norm jiu-baang naaiv ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Mv norm jiu-baang naaiv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv norm jiu-baang naaiv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih ginv nyei oc, mbuo oix benx haaix nyungc jiu-baang, mbuo benx mv guanh mienh mbuo haih ginv nyei. Mbuo benx mv guanh mienh, mbuo benx norm jiu-baang, mbuo oix benx haaix nyungc jiu-baang mienh. Tin-Hungh fiev taux mbuo nyei jiu-baang, mienh gorngv taux mbuo jiu-baang, mbuo nzuonx seix mingh mienh mangc taux mbuo jiu-baang, mbuo oix benx haaix nyungc jiu-baang. Fai gorngv yie nzuonx seix mv nzauh taux haaix nyungc lorqc. Fai gorngv mbuo oix benx nyungc jiu-baang, mbuo nyei legacy, mbuo nyei nzipc liouh bun hoz nqaang doic naaic haaix nyungc jiu-baang. Naaic jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc, sienx Yesu nyei mienh oc, jienv nyei. Mbuo mv daan gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv daan gorngv benx Janx nyei waac gorngv oc lifestyle. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic benx ziangh maengc nyei sienx Tin-Hungh, mv zeiz gorngv nzuih, mbuo gorngv nyiemc liuz duqv mi'aqv. Mv baac benx mbuo nyei lifestyle sienx Tin-Hungh naaic, weic mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo hnamv Ziouv, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux naaic. Mv horpc zuqc maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo, bun mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv horpc zuqc maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo, bun mbuo mv hnamv Tin-Hungh. Mv horpc zuqc maaih haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv gan Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc horpc zuqc hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh oix mbuo hnangv nor. Mv baac mbuo naaic gaax mbuo jiu-baang oc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo yiem naaiv lauh aqv, duqv 10 lengh hnyangx, mbuo hiuv duqv nyei mbuo mouz deic hnangv nor nyei, mv baac mbuo hnangv nor ziangh. Fai mbuo gorngv mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh naaic ninh mv bun mbuo jiu-baang gorngv, jiu-baang ninh gorngv ninh ganh liepc ninh jiu-baang oc, jiu-baang oix zuqc hnangv nor zoux ninh fiev jienv nyei. Mbuo nzutv zunv daaih fiev jienv yiem mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, bun mbuo doqc liuz naaic mangc jienv naaic ei jienv naaic zoux. Naaic hungh hec nyei bun mbuo oc, oix ei naaic. Sorng mbuo mv buatc caux naaic naaic, mbuo caux jienv naaiv naaic aqc nyei bun mbuo. Jienv yaac se gorngv mbuo oix zoux longx nyei sic yiem norm jiu-baang naaiv, mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo gorngv heuc mbuo zoux longx nyei sic. Mbuo zoux dorngc nyei sic Tin-Hungh nyei waac horpc zuqc gorngv taux naaic benx zuiz. Sorng mbuo horpc zuqc zoux longx nyei sic Tin-Hungh nyei waac fongv taux mbuo gorngv naaic zoux duqv horpc gunv zoux jienv mingh. Mbuo horpc zuqc maaih nyungc jiu-baang oc. Sorng mbuo maaih nzauh nyei ziangh hoc jiu-baang Tin-Hungh nyei waac horpc zuqc orn taux mbuo nyei maengc. Sorng mbuo zoux zuiz Tin-Hungh waac zuqc donv taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh waac horpc zuqc haih hnangv nor benx mbuo jiu-baang nyei mienh hnangv nor. So laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, tov Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei jiu-baang. Ninh ganh liepc daaih oc, naaiv ninh nyei jiu-baang, goux jienv ninh jiu-baang, bun ninh jiu-baang haih wuonv yiem Tin-Hungh weic zuqc mbuo liepc yiem Tin-Hungh. Mv baac bun jiu-baang mienh mouz laanh mienh oc, hiuv duqv mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo nyei buonc gong. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei mouz deic liuz, mbuo hiuv duqv mbuo nyei buonc gong, mbuo zuqc gengh ei jienv mbuo nyei buonc gong zoux. Mbuo mv zuqc zuov. Yie laengz zingh nyei mbuo jiu-baang naaic gengh maaih camv nyei, mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor. Yie mingh taux ndau baac buatc mienh mv longx nor, gorngv haaix dauh dauh taux liuz loh. Fai haaix dauh mienh gorngv taux ninh mbuo mv longx fai maaih haaix nyungc sic fai yie taux ninh gorngv haaix dauh dauh daaih jiex nyei. Haiz bun taux yie gaax a'hneiv gorx weic zuqc yie mv zuqc mingh taux oc. Naaiv mv zeiz gorngv zunh doz mienh ganh zuqc mingh hnangv. Hnangv zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh ziangh hoc oc, mbuo gorngv sipv mienv mienh mingh taux, zuqc mingh nyei lorqc. Mv baac jiu-baang mienh mingh fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei sai mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, mouz laanh mienh naaic maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv fih hnangv nyei. Mbuo daux gaux caux jienv daux gaux fih hnangv nyei, mbuo tov caux jienv tov fih hnangv nyei. Sorng mbuo mv zoux zuiz mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv oc. Zoux zuiz naaic mv gunv haaix dauh baac maaih nqaeqv jienv. Tin-Hungh mv zeiz gorngv ninh mv maaih m'zing mangc, mv maaih m'normh muangx oc. Mv baac weic zuqc mbuo nyei zuiz ninh nqaeqv jienv, ninh hnangv nor gorngv oc. Cuotv liuz naaic mbuo haaix dauh tov naaic fih hnangv nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo naaic benx priesthood of all believer. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo sienx Ging-Sou nyei waac naaiv, mouz laanh mienh benx Tin-Hungh sai mienh. Bide Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv jienv nyei mbuo sienx hnangv nor, mbuo mv sienx hnangv maaih guanh janx nor, mbuo maaih dauh zoux ninh mbuo nyei sai mienh, dongh dauh mienh ganh caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo mv sienx hnangv nor. So jienv nyei mbuo, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv meih nyei mouz deic bun taux yie mbuo nyei maengc. Oix yie mbuo hiuv duqv meih, oix yie mbuo hnamv meih, oix yie mbuo ei jienv meih lingc zoux. Naaiv yaac benx yie mbuo jiu-baang nyei mouz deic. Weic zuqc naaiv benx yie mbuo mouz laanh mienh nyei mouz deic. Liuz yie mbuo jiu-baang gapv zunv daaih benx yietc guanh mienh, naaiv yaac horpc zuqc benx yie mbuo mouz laanh mienh nyei mouz deic. Mv baac fih hnangv nyei, se gorngv yietc zungv mienh gapv zunv daaih naaic, yie mbuo yaac zuqc maaih liepc ngaengc waac. Weic zuqc Tin-Hungh yiem loz-ngaengc waac norm-norm dorngx nzunc nzunc, Ziouv meih caux meih nyei mienh maaih liepc ngaengc waac. Ging-Sou, Zaangc Diex, meih gorngv jienv meih nyei liepc ngaengc waac bun taux ninh mbuo hnangv nor, se gorngv ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ninh mbuo hnangv nor duqv longx. Ninh mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ninh mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc hoic sic. Ziouv nyei liepc ngaengc waac bun taux ninh mbuo hnangv nor, bun taux Apc^laa^ham, bun taux I^sakc, bun taux Jaakopv, Zaangc Diex. Meih nyei liepc ngaengc waac bun taux ziex doic mienh, bun taux I^saa^laa^en Mienh. Ih zanc naaic fih hnangv nyei, Ziouv, meih nyei liepc ngaengc waac bun taux yie mbuo. Meih laengz jienv gorngv yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, meih mv lauh daaih dorh yie mbuo. Setv mueiz nyei hnoi taux fatv, meih laengz jienv deic zungv, Zaangc Diex. Meih dorh yie mbuo mingh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mv baac dongh meih mv gaengh daaih ziangh hoc, yie mbuo zuqc ziangh yiem naaiv seix zaangc, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, ziangh ei jienv meih nyei waac. Zaangc Diex, fih hnangv yie mbuo yiem mv guanh mienh yiem naaiv, se gorngv yie mbuo haih maaih horpc fim dongh eix, haih dongh diuc hnyouv, yie mbuo maaih liepc ngaengc waac. Yietc zungv nyei liepc ngaengc waac naaic yiem Ziouv nyei Ging-Sou zorqv cuotv daaih. Yie mbuo nzutv zunv daaih gorngv hnangv nor bun mbuo hungh hec nyei lorz hnangv. Zaangc Diex, se gorngv meih nyei Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie mbuo mouz laanh mienh zuqc ei jienv naaic zoux. Se gorngv meih nyei Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie mbuo mv gorngv taux hoic taux haaix dauh mienh, mv gorngv hniev taux hnangv Faa^laa^si nor. Ging-Sou mv gorngv baac gorngv hoic mienh, mv maaih hnangv nor jaa taux nyungc. Mv baac se gorngv Ging-Sou haaix nyungc dorngx mengh nyei, yie mbuo mouz laanh mienh zuqc ginv ei jienv naaic zoux, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo benx yietc guanh nyei mienh hnangv nor. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo zungv jiez sin daaih mbuo oix baaux guon diuh nzung gorngv taux mbuo ih ndorm duqv haiz nyei se bun mbuo jangx taux gorngv mbuo benx Cross Point jiu-baang mienh nyei, mbuo zungv gapv zunv yiem naaiv weic haaix nyungc. Laengz zingh bun mbuo ih hnoi duqv haiz hnangv nor oc. doix gunv daaih muangx naaiv singx nzung haih horpc hnyouv. Naaiv nzung maaih eix leiz bun yie hnyouv jangx Tin-Hungh. Naaiv diuh nzung eix se gorngv taux Tin-Hungh, ceng Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv, ceng Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Yietc zungv mienh njien-youh, Ziouv hnamv mbuo maaih dingh laaih. Dauh dauh fungx ziangh maengc, Ziouv Giduc zoux Njoux Ziouv. Hnangv janx-laaih beiv zungv maiv huin gamh nzuonx, zunc dingc sienx fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv, zunc dingc sienx fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv. Mbuo doix yie mbuo meih, maaih maiv mienh korv-lienh meih. Kungx maaih Tin-Hungh hnangv haih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Zanc-zanc oix zuqc bun Tin-Hungh zoux hungh, sienx longx Yesu maiv zoux zuiz nyei nouh, sienx longx Yesu maiv zoux zuiz nyei nouh. Oix zuqc ceng Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo cingx njien-youh. Giduc maaih hatc maaz bun Singx Lingh njiec orn hnyouv. Ziouv caux yie yiem, yie ziouc dorh ziec meih. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hatc maaz. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hatc maaz. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, dongh mbuo haiz nyei kuv fienx. Tov Ziouv bun mbuo haih maaih qaqv haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic meih mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc.